Í þessum þætti ætla ég að fara örlítið yfir svona smáatriði og svona það sem að mér hefur sýnst fólk vera pínlítið að ströggla við. Ekki það, þið súrdeigsbakarar, að þið séu í einhverju miklu ströggli, en það eru svona ákveðin atriði sem að fólk er pínlítið að glíma við, sem langar til þess að svara fyrir ykkur og sýna ykkur. Ég er búinn að koma mér upp sjálfur á ákveðinu systemi með súrinn minn sérstaklega, þannig að ég fæ alltaf alltaf sömu brauðin eða sömu útkomu þegar ég geri súrdeigsbrauð. Þannig að ég er hérna með 3 mismunandi skálar af súr. Einn súrinn er búinn að standa í 4 tíma, einn er búinn að standa í 2 tíma og svo þriðji er nýkomin út úr ísskápnum. Ég geymi malla minn alltaf inn í ísskáp. En munurinn er sá að ég blandaði þessar sem eru búin að standa í 2 og 4 tíma. Ég blandaði það með 50 grömmum af hveiti, 50 grömmum af súr og 50 grömmum af vatni. Hrærði það svo saman og svo eru þeir búin að standa. Þannig að það sem ég ætla að gera hérna er að ég ætla að gera flóttest. Og þess vegna er nú með bjórglös hérna, bjórkönnur hérna fyrir framan mig með vatni. Ég er ekki að fara í sýningu hvernig á að drekka bjór. En ég gæti það svo sem alveg, slepp með því. En ég ætla bara að gera flóttest af þessum mismunandi súr, sjá hvernig þeir koma út í flotinu, af því að mér persónulega finnst að skipta gríðarlega miklu máli þegar við byrjum á brauðinu að súrinn fljóti á vatninu. Það segir okkur mjög mikla sögu súrinn. Þá er hann alveg tilbúinn í það að fara að gera gott brauð fyrir okkur. Þannig að nú bara pröfið. Og ég ætla að byrja á þessum sem er nýkomin út úr ísskápnum. Hann er ennþá ískaldur og við skulum sjá hversu góður hann er á vatninu. En sjáu þið, hann flýtur samt, þrátt fyrir það að vera nýkomin út. En hvað gerist með þennan sem er búinn að vera 2 tíma? Hann flýtur líka, en hann er ekki alveg eins laus í sér, hann er aðeins þéttari. Svo tökum við þennan sem er búinn að standa í 4. Og hann flýtur alveg. Ég ætla að leyfa ykkur að sjá hérna ofan á glösin. Þið sjáu þessi hérna 4 tíma hérna lengst til hægri. Hann er tölvört mikið meira upp úr heldur en hinir 2. Þessi kaldi sem er seinastur, hann er að leysast upp og falla ofan í glasið. Og eins og þessi 2 tíma, hann er líka að leysast upp og falla ofan í glasið. En þessi 4 tíma, hann er bara góður, hann bara flýtur ofan á og það gerist ekki neitt. Þessi er alveg nýr. 2 tímar og 4 tímar. En í öllu þessu sambandi við súrinn og að hann fljóti og allt það, að þá er ákveðin grunnuppskrift sem að mér langar til þess að sýna ykkur hérna, að birta hérna. Ég ætla að reyna að birta hana hérna á skjánum öruggum megin við mig. En þessi uppskrift, hún er, og ég skammast mér ekki fyrir það, ég er með búnta hérna í símanum mínum. Hún er sem sagt 400 grömm af brauðhveiti og þá erum við að tala um einhvern bláttkornas eða Manitoba frá Costco. Og það eru 10 grömm af salti, 230 millilitrar af vatni og 150 grömm af súr, eins og ég var að sýna ykkur hérna áðan. Það er að segja 50 grömm súr, 50 grömm vatn og 50 grömm hveiti hrært saman og látið bíða í 4 til 6, 8, 10 tíma áður en þú byrjar að laga brauðið. Þetta er svona þessi grunnuppskrift. Og það er hægt að nota þessa uppskrift og varíera henni út frá þessum grunni, eins og fjölkornabrauðið sem ég gerði, það eru bara bætt í smá rúmjöli og kornum úti og minkað örlítið hveitið. Í skólabrauðinu þar er ég með sigtimjöl og rúmjöl og pínlítið af hveitiklíð og þá minkaði ég bara hveitið í svona nokkurn veginn í samræmi við það. Og svo framvegis, bara þannig að það sé á hreinu.
Svo hefur fólk verið svolítið að velta fyrir sér hvernig veit ég að brauðið er orðið hefað og tilbúið í ofnin. Og það er mjög einfalt test á því, en það þarf samt að passa sig að misskilja það ekki. Ég sagði við einhvern tímann að hún ætti að pota í brauðið og sjá hvort það bánsar tilbaka, kemur aftur tilbaka, svona eins og gormur. Svo fekk ég mynd af potinu og það var næstu því gegnum brauðið, en það er ekki það sem ég er að tala um. Við erum að tala um að bara rétt að snerta brauðið, svona ýta aðeins á það þannig að komi smá hola í það, og ef það kemur alveg tilbaka og verður alveg slétt aftur, þá er það ekki tilbúið. Ef það kemur sem sagt tilbaka svona á hálfu leyti eða svona nokkurn veginn alveg, ekki alveg tilbaka, þá er það tilbúið í bakstur. Og þá færðu þennan blástur í ofninu, þannig að það blæs svolítið upp í ofninum og skurðurinn verður fallegur og allt það. Þannig að, og svo er það sem skiptir líka miklu máli þegar þú ert að láta brauðið hefast, að það standi við stofuhita og þessi breyti yfir það, plast, og að það sé ekki gegnumdrekkur eða hita breytingar miklar þar sem það stendur. Það er ekki gott fyrir brauðið. Það er líka hægt að hefa brauðið í kæli. Það er að segja að setja það í körfurnar og setja það svo inn í kæli eða ískáp, og það getur verið í ískáp alveg frá 12 upp í 36 tímum. Fer svolítið eftir brauðinu og fer eftir hita ískápsins og hitan á deginu og allt. Það er svo margt sem kemur inn í þetta eins og alltaf. En þetta er hægt og það er hægt að taka það út og baka það beint út á ofninum. Og þegar þetta er gert þá er mjög auðvelt að skera það. Það er svona stífara og þægilega að skera það, og er þetta að gera mjög flotta skurði þegar maður hefar í ískáp. En ef við hefum í ískáp skemur en 12 tíma, þá er ágætt að leyfa því að standa í svona 1,5 til 2 tíma við stofuhita áður en það er bakað. Þannig að þessi hefun sem ég var að tala um áðan, ekki í ískáp, ég glemdi því, að það er yfirleitt svona næstu því þumalputtareglan, auðvitað fer þetta eftir rosalega mörgum þáttum, en það er svona næstu því þumalputtaregla, þetta er 1,5 til 2 tímar áður en það er tilbúið til baksturs. Þannig að þetta er svona það sem mig langaði til að segja ykkur í sambandi við hefun og brauðinu og hvernig þið finnið að það er tilbúið til baksturs. Gefum aftur eftir smástund. Nú ætla ég aðeins að fara yfir hvers vegna við notum potta til að baka í. Mjög margir sem nota svo kallaða cast-iron, eða mér skilst að þessi kallað steipujárnspottar á íslensku. Þetta eru sem sagt svona þungir, þykkir pottar og kosta alveg formúu, og ég á ekki svoleiðis potta, en ég á 4 mismunandi steikingapotta sem eru bara úr þunnu, venjulegu járni. En ástæðan fyrir því að við setjum brauðin í potta til þess að baka þau er til þess að fá gufuna sem sagt gufar upp úr brauðinu þegar brauðið bakast, þá gufar upp vatnið, og þá verður gufan eftir inn í pottinum og umlykur brauðið. Og við það þá fáum við þykka og stökka skorpu á brauðið. Og það er yfirleitt, ef skorpan er þykk og stökk, þá er brauðið yfirleitt bragðbetra. Það kemur svo mikið bragð í skorpuna. En eins og ég segi, þessir 3 pottar sem ég er með þessi 4 pottar sem ég er með fyrir frá mig, eru bara mismunandi af stærð og mismunandi lög. Þessi er bara venjulegu kringlóttur með loki, og það sem að fólk hefur yfirleitt verið að gera er að hita pottana áður en það setur brauðið í. Ef þið gerir það eru nú ekki nauðsynlegt með þessa þunnu potta sem eru svona úr þessu þunna stáli. En ef þið gerir það, setið brauðið þá á smjörpappír og notið smjörpappírinn til þess að koma brauðinu ofan í pottin, vegna þess að hitt býður bara hættuna heima að brenna sig eða hvolfa brauðinu vitlaust í, og það getur líka orsakað að brauðið falli, og það er alls konar hlutir. Þannig að hvolfiði brauðinu bara á smjörpappír og notið svo smjörpappírinn til þess að koma brauðinu í pottin. Eins og ég segi, það er ekkert nauðsynlegt að hita það má alveg.
En aftur á móti með kastaranpottana eða með steipujárnspottana, mér finnst þetta alveg fáránlegt orð en ég sá þetta á netinu, þeir eru kallaði steipujárnspottar og það kemur fram í sýningu myndir af þessum pottum leiðir tala. Þeir eru mjög dýrir, það kostar næstu 40.000 krónur pottur sem svipað stóra þessi hérna. En notabenni með þá verður að hita. Vegna þess að járnið í þeim svo óbúslega þykkt og það svo lengi að hitna. Ef þið hitið þá ekki áður en þið setjið brauðið í, þá tekur óratíma að bakast og það getur orsakað það að brauðið bara það næri ekki þessari lyftingu í ofninum. Ef þú ert með svona steipujárnspott, mér finnst alltaf ég fáránlegt að segja þetta heitir cast iron á ensku og er oftast kallað Dutch oven í öllum enskum uppskriftum. En þessi pottur sem sagt þarf að hitna vel áður en brauðið fer í hann og aftur inn í ofnin. Og ég kem betur að hitastiginu á ofninum eftir smástund. En notabenni, ég baka brauðin mín yfirleitt aldrei í potti. Ég setja yfirleitt á plötu og svo setja ég bara skvetti vatni inn í botninn á ofninum. Þannig ger ég það og það virkar fínt. Það er líka hægt að setja einhvers konar bakka í botninn á ofninum og setja svolítið vatn þar í áður en þið bakið, þar að segja leyfa bakkanum að hitna, hella svo vatni í svolítið svona rúmlega einum bolla í bakkan og setja svo brauðið inn og leyfa því bara að malla í svona 6-8 mínútur og taka svo bakkan út. Þetta eru aðferðir sem eru alveg þekktar og hægt að nota. Sjáumst aftur þetta í smástund. Nú langar mig til þess að lesa nokkuð kommenta á Facebook og svona koma með mína punta í sambandi við það sem fólk er að skrifa. Megnið af þessu eða ég held að öll þessi kommenti koma af súrdegið og súrdegið er Facebook-hópur sem er stórkostlegur. Einfaldlega stórkostlegur. Þú getur spurt hvað sem er að fengi svör við hverju sem er. Og ég er bara ævinlega þakklátur fyrir að hafa þennan vef bara til þess að finna svör. En allavega, hér skrifar einn, ég ætla ekki að nafngreina neitt, þannig að þeir sem heyra þetta, þeir bara vita hverjir þeir eru. En hér skrifar einhver, normabrauð eru uppáhald á mínu heimili en kvartað yfir að sneiðarnar séu litlar. Ég prófaði því að baka uppskriftina Hans Majá í einu brauði og setti í brauðform. Setti bökunarpappír í botninn á forminu og skvetti vatnin í ofninn, fekk svona líka fínt brauð. Nákvæmlega. Láta sér bara detta eitthvað í hug ef að heimilismennirnir kvarta. Pröfa þá bara eitthvað nýtt. Að gera. Svo er hérna annað komment. Er búin að vera að gera súrdeigsbrauð núna í nokkra vikur. En meira að segja búin að græja það nokkrum sinnum á grillinu upp í bústað, engin ofn. Og er búin að komast að því að súrdeigsbrauð fara betur í mig en gerbrauð. Ekki hissa á því. Náði ekki að baka brauð daginn og keypti venjulegt brauð og það sem ég var út þaninn á því. Allavega áfram hefur súrdeigsbrauðið verið bakað en nú væri ég til í að skipta út helstu geruppskriftunum mínum fyrir súr. Er það gerlegt eða algjör vitleysa og hvað er þá reglan í gera móti súr? Frábær spurning og frábær hugmynd. Þumalputtareglan er 100 grömm af súr á móti 5-7 grömmum af instantger. Það er þumalputtareglan, en það fer svolítið eftir í hvernig deg þú ert að laga. Ef þú ert að laga deg sem inniheldur mikið af smjöri, egg og jafnvel mjólk, þá þarf að auka súrin örlítið. Þannig að bara hafa það í huga ef þetta eru mjög feit deg eða eggjamikil þá þarf að auka súrin svolítið. Og hefurnatíminn að sjálfsögðu, hann að minnstakosti tvöfaldast, jafnvel þrefaldast. Af því að súrin er miklu lengur að melta degið og koma því í gang. Þannig að gott að hafa það í huga líka.
Og svo hérna spurning frá einum, hvað eru þið að skipta oft krukku fyrir súrin? Sem sagt hreinsa krukkuna og skipta krukku. Persónulega þá skipti ég mjög sjaldan krukku, en ég tek samt súrin úr, ég nú reyndar með hann í fötu, því ég nota svo mikinn súr, þannig að stundum tek ég hann úr fötunni og þríf fötuna vel. Og það þarf að passa líka upp á það að ef þið þrífið hana með einhvers konar efnum, sápu eða einhverju, að skóla hana rosalega vel og leyfa henni að þorna vel áður, þannig að það fari ekki einhver auka efni út í súrin. Þetta var nú svona þeir punktar sem ég fann svona í fljótu bragði og fannst skemmtilegir og gaman að spá í. Ég ætla aðeins að ræða í sambandi við hitastig á ofninum, hvaða hita á að vera á ofninum. Einfalda svarið að þú verður bara að finna það út í ofninu þínu vegna þess að ofnar eru gríðarlega mismunandi. Við ætlum að fara hérna félagarnir saman yfir það. Akkurat. Jú, er það ekki? Það svar? Já, ok. Hver þumalputtareglan er? Má við sjá, þumalputtareglan. Ekki þumalputtareglan? Já. Hver er þumalputtareglan? Þumalputtareglan er sem sagt að fara ekki hærra en 270 menn þegar það fara ekki hærra en 300. Akkurat. 275 til 300 fara helst ekki mikið yfir 300. Ég var að segja það. Ekki það sem þú sagðir? Jú, okay. Ég var að segja það. Og bakað á svona 220 til 240. Eins og ég segi, það fer eftir ofninum. Fer algjörlega eftir ofninum. Já. Það er ekki sama hvernig ofnu þú ert með. Nei, það er ekki sama. En þetta er þumalputtareglan. Þumalinn. Já, ok. Þannig að þetta var nú svona örstutt. Vel gert. Takk fyrir að horfa og gangi þér allt í haginn.